Okey, hari ni saya nak share resipi cheese coat. Kita masukkan cream cheese, kita pukul dia bagi lembut. Dan kita masukkan gula icing dan kita ayak dia. Dan kita pukul dia sebati. Dan seterusnya kita masukkan susu pekat. Dan juga vanilla flavor. Dan kita pukul sebati juga. Okey, setelah sebati, kita pukul fresh cream dalam mangkuk lain sehingga kental dan kita sebatikan kedua-dua bahan tersebut. Okey, kemudian kita gaul sebati, kita masukkan dalam piping bag. Setelah itu kita masukkan susu cair full milk dalam bekas dan kita celupkan biskut. Sebelum tu kita layerkan bekas kita dengan cream cheese tadi dan susun biskut tersebut berselang-seli dengan cream cheese. Saya buat ni dapat 3 lapisan biskut. Okey. Kita ratakan cream cheese dan kemudian kita boleh letakkan topping Nestum atau Oreo, ikut apa-apa topping kesukaan kita lah. Boleh juga kita letak Milo. Siap.